各位聽眾，歡迎老人再來收聽本來我今日節目，這禮拜咧，這拜我係特別嘉賓咧，今日吉隆坡人閣再做一個啊，所以人真正亂真亂的，啫，開開聲時我耳仔大爆炸，攏細字啊！我這這禮拜特別嘉賓就是我啊澳洲，欸，澳洲。澳洲，澳洲，澳洲，啊，你是澳洲，頂住你叫你講澳洲咧是學長講澳洲，澳洲學長，毋是，澳洲的阿涵，嗨，了閣有新加坡啊老朋友羅地邊歡迎，Hello Hello。羅地邊到底啊，新加坡位了，閣有到底吉隆坡這亂攏細字啊，細字我看唔聲，較細聲淡薄。OK，來使開聲啊，吉隆坡人，日本囝佮頭家，日本囝啊，當然啊，OK 啊，日本囝頭家閣轉過，來啊，叫人來頭 camera 位啊，頭家閣這無聽人講。I think 下邊只亂聽袂著，OK，煞。感謝，今日收聽，下禮拜再見啦，吉隆坡人。OK，然後然後閣有大粒頭，到底是嘉賓大粒頭歡迎。歡迎歡迎。了啊，這個禮拜咧，我人的話題就是，欸，當今閣是七，當今7月過了未啊？7月7月半過啊。特別7月閣未了個啦，拜差唔多了啊！閣有閣有幾日呢？咱這放是咱是19號放嚇，啊，十九號放到三三個31號就是後尾一暝咯。七月特別嚇，個人走去佗 Pokemon Go 個，無人插啊！今年今年七月無人插啊！不要緊啊，有人佇個鬼袂袂袂驚咧。因為是掠掠掠掠掠，成個人家己掠鬼啊！咧掠咧鬼食入去電話。有啊，新加坡有一個，伊有 interview 一個人啊，伊有第三粒目睭嘛，伊講，彼個 Pokemon Go 的人逐逐擺阮行路，我撞著鬼人嘛毋知。是哦，伊見 excited 的，嚇個鬼走過來去啊。嗯。了，我欲問下出一人，真有𨑨迌 Pokemon Go？阿涵，2日爾，我這邊冇伊啊，我這邊你食飽啊？無啊，未過，我的朋友佮咱住門口，我走來。啊！My God！Oh my God！啊，按怎好？按怎好？啊？人佇食過啦？伊人佇拍殼。拍殼。啊啊！伊人夾，你本夾啊？你來這來南邊夾。啊，我走來房間夾。啊。薩瓦迪卡。薩瓦迪卡夾夾。欸，了你你你無𨑨迌 Pokemon Go 啊？有啦，留意咪使醫的。你話講留意會使醫，我嘛70幾歲啊，阮對就佇醫。特別我無對人咧笑啦，去彼個成日講伊人伊人 list out the 10 spot for rare Pokemon，特別我無去伊 spots 啊，just 成日講有過有就掠，無無掠。啊，我們假如人講啊，南西有一隻 Dragonite。 Dragonite 真好料嚇。安那？按怎你知伊有誒？伊伊報數我人看嗎？哦，好練啊！安那？伊是毋是用伊的燈愛？伊是毋是用個看著鬼的目睭看？幹掠著。明明南西看著，伊看著伊的 Pokemon 咧用咧上個目睭看鬼目睭啊，看看看看到去掠。是毋是南西？南西，你用你 Pokeball 掠的，還是用紅功夫掠的？哈，你是毋是用你看著鬼的目睭看著 Dragonite 了去掠？我跳檔。你跳檔跳檔啊！你毋是用 Pokemon，你毋是用 Pokeball 啊？嚇，你用紅功夫的啊？跳檔者了就唔用，你跳檔袂紅功啊，叫紅功夫打的，紅功夫打。我了，攏較邊，攏甲人，吉隆坡人係叫咱吉隆坡人來 camera 嘅頭前，每個人特特攏一隻人佚佗 Pokemon Go。每個女人下邊吉隆坡人就這樣佚佗 Pokemon Go。咁了，咁了，咁了有啊？嗱，咩 level 來講咩 level？嗯。一大支點噏去拍去拍字。講。南山已經人做了。講你人嘅名，講你人嘅名，了講你係咩 level？我攏聽袂著，你講人講家己爽，家己講，家己講家己爽，我聽袂著人講咩？人下邊，我放 CB 集，隔日我咧會用 SB 集。人講係成個坐巴士呢，係咪集好？無，南山有家己嘅 gym 嘛？都無伊咩？哈，有家己嘅 gym 嘅咩？你會使按怎家己 gym 伊到底樹頭前啊？伊南山有 gym 咩？誒，阿張無伊咩？我見媽媽把路人講了。啊。是講特別特別我聽袂著人講話，人特別一人一人講講實實人袂使，敢若人講話我聽袂著，我到底聽袂著人講話。我聽袂著人講話，所以人家己講家己爽呢，我聽袂著。我毋知你講咩，所以我就會模仿去別人啊，because 我袂聽到人講話，人是欲講話，講你就欲較較細聲，還是去另外一個房間，我聽袂著人講。我剛才聽到，哈哈哈哈哈哈，那呢？其實日本囝舉著比卡丘，就是舉著比卡丘。日本囝。哦，比卡丘是毋是第歹掠的？無啦，無講真歹。啥物物件歹掠？我無咩曉，我食少佚佗。我會去，我 office 頭前有兩個 Poke Station、Poke Balls 叫咩啊？Poke Station。 Poke Stop。啊，Poke Stop，yes，我有去。南西彼隻 Dragonite 第一空殼舉咯。哦，欸，你掠著先，南西你掠著時候，你是參加一陣遮濟人，還是你風險家己看著？我去過機場，我早起8點過去過機場載阿母。哦。看著有爾，我想著啊有就好咯，明仔有影出來哦。然後我較緊把那個油站彼邊共掠咯。你到底愛擺落去？欸，這裡真 rare 是毋是？是，真 rare，真 rare。真 rare，我毋知，我知是誠出名。出名，出名。特別無咩會拍，我每日會玩這個。咩會拍啊？哎呀死啊！我無咩明白哈，你按怎按怎？我無咩曉，我 still level 5 個。我毋知按怎，你掠掠來做咩？你掠掠你是叫你 Pokemon 來掠別項物件，拍別項物件。也會拍的。哦，你去 gym 會拍哈？啊。袂使笑，袂使笑。欸，我聽無咪著，來麥，來麥，你麥成個。哈。你哦，欸，佢講話啊。嗯。八隻八隻係講嘅哦，八隻係講話哦，你等意思？袂袂。哦，掠著撲起手，兩個就這個。人個了了，人係 Pokemon 個了，一個一隻有福建話名喲，這啥物？我後面。這啥物來？哦，你彼隻 Dragonite 康可康可掠的咯？Dragonite Dragonite 哦。 Dragonite。了，你你你掠幾刀？你點幾粒 bot？你真用掠了哦，先兩點就九點喎。哇！啊，攏有一個好笑，我予你看。這個我逐逐拍贏人啊吼，我就放這個去去啊。 Yeah 啊，我就放這個去引索伊啊。哦，是 CB 那關啊，CB 寫咩字卜啊？Combat point。 Combat point。Combat point，所以你人會使解釋解釋予我聽按怎演哦。等我莫予吉吉隆坡人講，莫講吉隆坡人真亂，所以我予阿阿阿韓教啊，阿韓。 OK OK，伊有150種 Pokemon，是毋是？了你慢慢掠咯，掠甲了咯，所以有幾種 Pokemon 伊會 evolve 的，you reach certain number of Pokemon，you catch certain number of Pokemon 伊就 evolve 咯。了 Pokemon 咧都會使拍的，所以 each Pokemon 有四個 attack 啊，了你共別个 Pokemon 拍咯，拍了就贏了咯，贏了有物件夾咯，有卵啊，有 potion 啊，啥物啥物啊。哦，阿龍喎，阿龍來喎，阿龍。你叫我來嗎？耶，阿龍。 Hello，誒，了，我同你哋講到 Pokemon。我知。了了，OK，so 你講你是特別掠伊个 Pokemon 呢，特別你 collect 你少少个 Pokemon 呢時，你不只是去 gym 伊共別隻相拍啊。啊，是。了，你若是伊個 gym 你看到一個一個隻啊，到底伊 gym 的，我捌你敢 level 5 啦，所以我捌你家去，我還未去過。你去伊 gym 你看到彼一隻，就是你拍彼一隻。啊，毋是啊，呀咯，one of them 啦，maybe one of them 啦。你這去是你按怎拍人？你會 attack 的嘛？你我毋知 Pokemon Go 的 mechanics，因為我𨑨迌兩日我都無𨑨迌了。But Pokemon by itself 是毋是伊是鬥拍的？所以你這其實毋是你拍，你是夾你 Pokemon 來共你拍咧。啊，別隻 Pokemon。 Pokemon 共 Pokemon 拍的。哦哦哦，了你按怎拍的？你這其實你還是你是彈彈彈彈彈彈，然後啦。啊，彈彈彈彈彈咯。了 Pokemon 有真濟 type 的嘛，Pokemon 有 leaf 啊、water 啊、lightning 啊，了啊，你的 Pokemon 就愛看彼个別人的 Pokemon 是啥物 type，你就用會贏過伊的 type 來拍哦。哦，是啊是。像佮 scissors paper stone 按呢款啊。哦，啊你按怎？我袂曉啊，啥物拍啥物我袂曉。上加若是你的 Pokemon 是 fire type 的，你嘛愛用 water type 的 Pokemon 來拍伊較會贏咯。哦，哎喲，深咯，我袂曉，我干焦曉收咧 bot 爾。我但我會曉去 collect 伊 bot，我每當看伊个 bot 會 expire 嚇。毋知哦。別人嘅別人毋知，啊，落地邊裝到邊落地邊，介紹啊者。啊，我係小弟。哦，你小弟啊？你小弟名咩？啥物面？我是地面都是啥物面？ Croissant croissant。係咩咩咩嘅？Croissant。哦，咩 croissant？ Croissant 啊！你月鳥落地，人對福建話叫。月鳥落地。月鳥落地啊！慘！我個地步𨑨迌 Pokemon 嘛。我下教嚟嚟嚟講教我講，你配你有一 level 了，月鳥會落地。二十二 level。啊，22。哇！哇！22啊！你有掠著啥物物件出啊？上個咧咧咧靈奶啊，靈奶。無，全部。全部靈奶啊！了個你有掠著咧皮卡丘哦？啊？皮卡丘？皮卡丘。無，伊來手無來手。來手啥物？來手啥物？ Pokemon 啊，皮卡丘 evolve。哦，好我看。皮卡丘 evolve 變做別項物件去啊？欸，來手來手。哦，伊反形。伊反形。等等伊揣者。我袂曉演喎。快點咩？快點。哇！伊支包按呢懸啊，你看1074，伊个 combat power 按呢懸啊。係。啊。幾聲？啊？好的。無聲。一條條咧。嗯。出邊哦。伊頂面個你講的啊，哦，Harry Potter 的咯。無，伊個你講，伊個背來。哦。我係無 evolve 過，我個是。啊，你無聽著啊？你個小是皮卡丘個。啊，我兩隻個是皮卡丘。你掠著兩隻咧，我無掠著半項。兩隻，因為我蹛佇厝這邊有通掠。哦，我對馬來西亞我掠較濟啊。對馬來西亞掠。你講袂是 Pokemon 咩？我毋知啊，我是到美國無閒。哦，無閒了，我你對佢有閒，你對佢嘛閣較無閒咁樣有等啥哩啊？哎，毋知啊，特別正做工嘛，做工我逐擺放工嘅時，我就去頭前望佢掠。我做我做工 office 頭前是一個望嘅，一望頭前有一個 Pokestop 嘛，所以我逐擺去放工出來，我就去掠博掠掠伊個 bot。伊人講彼个磅啊物較濟物件掠喎，較 unique 物件掠，較 rare。哦，是咩？我毋捌行入去內面個，我別日就欲行入去。我到底個每個卡。7月毋通啦，7月等等食月餅才去。去7月時去掠掠著，反正就按去啊。掠著掠著別項物件就慘咧。掠著就按。啲磅有有個什麼喎？有有個啥物？有 ghost type 的嘛？Gastly Gengar 彼款啊。哦。哎呦，死我計袂曉呢咯，我計老直呢。 Growth Pokemon。磅 OK，我特別到特別去揣啊。你伊伊，你講伊無相帶袂著，無相帶。啊啊！咱咱咱每咱每這幾條落地看，每幾條落地，maybe 會曉講有有鐵圖呢一 level 嘛。欸，若是講我袂曉老人啊，按怎教啊？伊啊，我無明白，成個講你掠掠掠掠，你會咧啊，Pokemon 個了，你收起來，你別日你世界你 Pokemon 來拍，別隻 Pokemon，就是 gym 會拍，是毋是？會使本啊，是講我無去 gym。哦，我本無去 gym，你亂怎？你直直掠呢？直掠呢？哦，即係你去，若是你去 gym 的，你會 benefit 啥物？你趁啥物物件 extra 物件，就去 gym 是？我較濟是等人拍了了，我去入去 gym，我 own 伊 gym 咧，我舉十個 coin。哦，你 coin，你使舉 coin 來買物件是毋是？啊，舉來買，你使 upgrade 你 bag 啊，upgrade 你 Pokemon storage。哦，Pokemon storage 啥物？哦，那是你滿咧嚇，你 Pokédex 滿嚇。無你 Pokemon 當你會使收250隻爾嘛？哦，200個 coin 咧，你會使 upgrade storage 去加五。 Oh my god！這隻這成啊，這深啊！我會曉的 level 曉是會曉去收 Pokeball 呢。欸，但是我講聽，攏拍的時，攏去 gym 會拍的時候，你是用，你毋是用 Pokeball 拍的嚇？Pokeball 是個掠呢嚇。嗯。叫起來，叫起來掠呢。所以你拍的時，你去拍的時，你特別用你掠著的的 Pokemon 來拍別隻，對毋對？對。 OK，明白啊！欸，你拍伊時，我看有人閣著下啊，無糖去食按呢款的啊，該成個7月半了，成個人下咧，你掂咧阿搭子啊，又咧阿搭子掂。破袋啊！啊，破袋也無好掂啊！無好過咪咕掂掂咧。也無好過也對啦，閣舉咧咧咧抓掂，彼个是你本來知講啥物物件欲食啥物物件？彼个我知講掠時，毋是有彼个 berries 啥物？哦，嚟，你可以，你想可以 stay longer，可以 steam 嘅，就點啊掠。哦，raspberry，彼个想怎彈呢？啊？彼个就欲買啊？啊，那個 Pokestop 有冇？得嘛？Pokestop 有。哈咪 stop？One stop 啊？Pokestop 唔是 one stop。我想佢咪落架去不落地骨嚟 one stop 咪俾。哎，吉隆坡人，吉隆坡人，聽袂著，聽袂著。 item 會有的嗎？會看袂著。哦。看袂著。你去 item 會有 raspberry 嗎？欸欸，攏看著我翁公仔有定去哦，攏還是烏去哦。我無看著我翁公仔。看著 PGHK 呢，heart shape。哦，所以無看著，按呢啊。無看著你正人哦。真係奇怪哈，我上水會爆炸去。最。我袂傾聽，袂咩夾啊？就是袂咩夾，我看著我面煞知道啦，歹去。真袂啊？我袂，哦哦，because 我冚 my camera，哎無。毋知哦，毋知咩事無去。阿龍阿龍，你新的目鏡？啊，你計好呢，你有注意著，真係人無注意著。我同你講，你我講這目鏡是按怎的？按怎講啊？因為我是 Korean wannabe 來嘛。哈。係了，我是正見做韓國人嘅嘛，毋知咩事。係了，我嘛接。你正正是是韓國人，maybe？有可能，有可能，所以我就佇去南大門位去做目鏡，我看幾百家了目鏡店咗，所以我目鏡就去我共 uncle 講，uncle 我毋是本地人，我毋是韓國人，特別我想袂看了較像韓國人，伊笑咗。嚇！後來我講吼，因為韓國人有一個 pattern 嘛，因為目鏡，你揀一個，予我除了一個看，就知講我是韓國人的 feel 的，伊揀一個。啊！所以我同你就行出來。你出邊啊韓國人起來目鏡，欸，伊特對對對，我見你甲四個幾若個朋友出來講吼，你無像外國人，你像韓國人，因為我目鏡啊。哦，你彼邊做目鏡辦機？辦機，成啊，毋是成歐嘛是韓國，毋是？啊，目鏡辦機，contact lens 機。對，因為 actually 真濟物件是無貴的，真濟物件。欸，啊啊咩邊啊啊，落佇邊你講啥物件？無我講彼邊做目鏡辦機，contact lens 辦機。古早我覺得彼邊做目鏡買 contact lens 的。哦，欸，我等下我欲做目鏡呢。你有幾迪士迪士來啊，迪士來啊。韓國啊？嗯，迪士來啊。欸，我袂使一刀啊，夾一刀一刀。我拍碎哈。小學小學。我是正拄過鬼，啊咧啊拄過，無無無拄過鬼，無拄過鬼個，特別拄過看鬼的看鬼的南西啊。哦呀，韓國會看鬼的啊？無南無，毋是我講南西來過。哦，你拄著南西，對對對，南西來揣你。咱咱咱咱就是直接欲去韓國的時候去揣校長咧。啊對，特別馬來西亞我請食食。做咩事咧？我帶你去食物件，我啦買 extra 我請你請食啦，然後你使鐳嘛啦，哦，係啦係啦，你使去鐵頭咩？我那時講我是來食飯的咩？我我啊，那捌到時我背時我就背起邊。欸，韓國有人𨑨迌 Pokemon？無，我都無 Pokemon 個。 OK，等陣我講白 pronunciation，人是波機啊，波 Pokemon 嚇。 Pokemon 嚇。波我講 Pokemon，波機波機。美國人叫 Pokemon 啊。啊，有影咩？伊伊伊日本人物件來 Pokemon 嘛。撲機撲 Pokemon。我是啊未有過啦，特別我共你講一個真好笑物件咯。因為我因為這這邊你彼個像我坐 MRT 啊，坐巴士有卡的嘛，對毋對？啊。係啦，彼個卡咧，出彼個 traffic 卡咧，會使收佇 handphone 內面的，就是伊 handphone 的卡本身兩 N 的，你家開一個插卡都冚起來嘛。啊，了我來到了，我是 Korean wannabe 嘛，我嘛想欲上個樣按呢款咯，我走去買一個按呢卡個。啊！我我後來我毋知這個卡是啥物物件來，我看哇趣味哦，這個係了，我為著是伊一個 function，伊內面有一個予我插彼個 traffic 卡入去嘛。啊。後來我家己我佇公司食特別食飯時，我同事共你講，哇，你不是寫 Pokemon 來講？啊有咩？伊講你 handphone 的卡咩？這是啥物？這是 Pokemon 來啊？這是 Pokemon 的咩？我毋知。這名物寫龜那邊？這是啥物？啥物啊？這是啥物？啥物雞啊？這是這是烏，這毋是烏龜的咩？烏龜呢？變成烏龜呢？攏知啥物啊？韓？應該是其中一隻 Pokemon 嚟。哦，有150隻，我無你學著。阿韓嘛你教啊？146咩？150啊？嚇？毋知喎。有去有五十是146個十七啊？我毋知。了了啊啊！這個要緊的就是啊，monkey 佚佗 Pokemon 個啊，校長校長就欲佚佗 Snapchat 先。啊對，我袂曉，我都毋知做咩鬼。我是毋知，我是毋知，我就發我佇做咩物件咯。哎，我掠無球咯。我就是開來叫佢名咯，我佇搜一搜伊講，喂白痴哦！我直接去別人的所在，我看咩物件？特別你看著我人甲了的，我家己看著兩個人爾，我剛才看著一個住佇英國的老大婆加頭毛啦，係了，有。衰啊你，英國中，我看著本，我看著本。你加頭毛的，我共你講，彼個加頭毛是真正無 interesting 的，我看伊佇做咩物件咧，其實有啥物特別咧，我無明白。你的是，無你的是，你的是，直直跳，直直跳，直直跳，直直講故事的咯。我這個玩意。我我想欲做阮的，我死我變做。我做我做。按怎按怎你看袂著南西，看袂著別人。你無 add 南西個嗎？咱才看著伊呢？特別有我看過伊物件。哦，特別是無 post 咯。啊，吉隆坡的人聽到，最少人到底合邊只吉隆人有 Pokemon 嘛？你人合邊最少有 Snapchat 啊，我有人我都無看到，我看到豆家啦，我看到南西無久無久看到南西。啊，南西今仔日有嗎？南西欸，無無無無，毋是。今日阿 John，哈？阿 John，叫你阿仔。啥物件？叫你阿仔。阿仔無，阿仔無佇，阿仔無佇。哎呀！阿仔佇樓頂，伊較伊巴肚枵時間來的。只阿仔。現實，你那邊裝有 Snapchat 那邊 hip hop。係咪有？hip hop。阿龍啊，阿龍講，阿龍講伊無看到半人，敢若看到兩個人，就看到我佮𪜶國中的爾。欸，我有 add 伊嘛，又無 add 我。有咩？是啦，我伊不要用，伊不要用。我已經 add 了，又無 add 我罷了。落啲阿韓我看到阿韓，阿韓早起穿穿拖行去游水。啊，看到看到。了個看到，彼個本個看到落地邊冇有。到底我頂日我看到香港的咧 Pokemon 哦，伊人啊，到底這這這人去掠，明明是掠伊靈奶本啊。阮是去掠伊靈奶，特別啊，走規陣的人走，啊不過阿阿韓你莫 mute 掉，阿韓你莫 mute 去喎，阿韓哦，阿韓你莫 mute。嗯。啊，OK，阿韓你講咩？阿韓無聽到人去啊？阿韓你可以，真無聽到人去人去啊？嗯。啊，大家不不能我嚟嘅。係啦，阿阿韓無聽到人去。阿韓毋知佇看咩，毋知聽 video 還是咩？欸，我的 video 攏無去啊！阿龍阿龍。 People being weird tonight. 哦。哦，伊啲架，伊啲架，伊個伊個，這個我就驚講話嚇。我靠，面聲伊麥聲去，無可能聽人講，毋知講毋識毋啥物件。啊！阿龍阿龍，來來來，來，我會問你看，我會教你用 Snapchat 所在，或者你家用。來。 Snapchat 吼，你特別 add 人，你該看到人的 story 啦。哦。所以到底這邊啊，你哎呀，死你個未看到我，但是你開 Snapchat 時嘛是去到得中央的咯。了了，你欲翕 video，你就訂了，你一粒物件訂了莫放，你就翕 video 咯。啊，若是你欲翕小影，你就訂一刀，伊就翕小影咯。哦。你翕了，你會使放入去你 story 你故事位，你故事就是到底正手邊的位，正手邊你你去掃，你去 swipe left，入面是去正手邊啦。swipe left 咧就是去 story 的位。你看到 my story 就是對頂面，你的 story 就是對 my story 位咯。啊哈哈。了一底一底就看到我人咯，你朋友的了一底 story recent update 是你朋友的 story 咯。啊好。所以若是講我人 post 你就會在自己那邊看咯，你訂就看看看個了了啊，你欲要緊是你家己欲 post，欲看你的。哦是啊，好，我我咪就去翕。啊，今暝去就會使翕了。今暝去，今暝去盤道出去啊！你出去啊！這這邊咪使翕翕你家己面，你可以做你可以做你 filter 就出邊嘅。你你翕你家己面啊，你疊疊你疊疊拿刀，你你 screen 伊就變過來啊，變過來向你家己面的。啊，我知。when 你向你家己面時候，你掟啊幫到你家己面，伊就會出成啊，就馬上可能，欸，哦，今日只有 KFC 哦，攏有哦。Oh my god！攏有 KFC 的哦。哦，好了咯，KFC，邊個人食 KFC，攏邊看我 KFC，特別去對 Snapchat。 Snapchat。攏有 KFC 哦，那沒有 KFC 哦。馬來西亞吉隆坡有 KFC 哦。 KFC 無。哦，人較欲去對我 Snapchat 看 KFC 的。哎，看，無得看，無得看。我真有 KFC 的 Snapchat 哦，注意哦。欸，欸，你講咩幫家己面啊？會會 filter 咧？你你話咧，我入搖籃到底呢邊嘅？你你幫你你帶了呢邊，揾你你去你 camera 時。係啊！啊，出來啦！出來出來啦！嚇，你你看啲無像嘅誒 lens 你你 facial lens 你掃掃掃掃去無像，你對就往呢邊。哦。嚇，OK 啦，到對來，到對來啊，Pokemon 嘅時候，攞啲邊攞啲邊。嚇。你話啦嚇，大家佢未聽？我出張多啊！你看這個頭前出外，出外機。欸，亂的啊！OK OK，搞啊，吉隆坡人在亂，伊你是用啥物在麥克風來亂的？伊的聲，伊聲成個成個豆嘅，欸，你嗶叮叮咣咣的聲呢？豆嘅啊，豆嘅，這拜個，下禮拜個，那麼是啊，袂拄咯，我我飛機換啊，我我下禮拜個去吉隆坡嘛。 OK 的 OK 啦，不啦。你們不能不能，因為我家是我朋友的。嚇！我聽袂著，人那邊真亂。啊，無你行，你說你說行，你 computer 自己厝內面放，所以。不啦，OK 無不啦。嚇，OK，你看我個聽著，無我聽袂著論講咩。 OK 無不啦。你蝦米嘢？ Saturday OK 無？真較好淡薄。無，Saturday OK 無？Saturday。 Saturday 啊，Saturday 咪是我只知道去 airport 啦咯，because 我去 wedding 是 Saturday 嘛，咧 after wedding 我就就去 airport 啦。你你係幾點？On Saturday。 4點。 4點啊，或者幾點到到 airport？啊，我唔知嘛，是特別阿個 at least 3點就欲到啊，3點半，無2點半，2點半呢。我看人家做咯，問阿個人就 arrange 咯。啊，OK，你我你講教教我講 privately 啦。嗯，冇問題，冇問題。啊，我是我是到底 Cheras，我是拍算 Cheras 一頭去 airport 了，了了到底啊，了一頭到邊對咯，because I flight 4點嘛。講聽啦，馬連多站咩做？你發書包是唔是？啊，到書包咪對。花林山左邊邊係這個時間去 Cheras 對咯。啊，會使會使。來，我叫來去。幾多？誒，這個上翻嚟咯。來幾多？去 Cheras 對去 airport 咯。啊，你不知愛做愛做人？啊，maybe join 啦，我做工嘅時。哦哦哦，你拜咧，你拜咩做工啊？啊，無拜啦，拜啦，拜啦。拜啦，無拜無。喲，我別聽袂著，攏在亂那邊。別講啊，別講啊，OK，感謝，不知你你愛講嘅是特別啊，用用手邊。用這邊。你唔係，你未必用你 phone 拍上面。人哋會。欸，我未記錢買衫。OK，我未我未聽未聽，真亂真亂。OK，嗯。OK OK，啊，講講到對啦，到對啦。阿韓阿韓，你啲阿韓，你嗰啲拍殼㗎，㗎澳洲當中。阿韓。阿關啊！啊，你無聽，你無聽到咱聲起來喲。無一啲共人講話，去別人講話。OK OK，你你使伊伊聲 mute 起來，一啲一啲共澳洲中講話。落這邊你對哪未？啊，咪講話攏啊，一一人7月無班當出去𨑨迌掠鬼的，掠掠掠 Pokemon。經當時講個亂咯，哎呀，袂使出去，袂使去，當緊趁掠 Pokemon 一頭無插。甲了出個來去無無無驚鬼去啊！哎，啊啊，這個大粒頭你𨑨迌大粒頭？我無𨑨迌。你會曉 Pokemon 了？頂當時？嗯，not really 啦。有你有看到你愛你學生嗰邊啊有𨑨迌 Pokemon 咯？所以我唔知啊。所以未曉 Pokemon 物件就真完全。我無 interest。無興趣。無興趣。有人講 Pokemon Pokemon 時你無插啊？我知伊人有這擺有佚佗 Pokemon all these things，我有睇 news，特別我無興趣。哦，你啊 The thing that is 好就是人 the new generation 是人佇佇厝佚佗 computer 無出去外口 and all these things。了當今有 Pokemon Go 的時，the new generation 伊人捌路，然後伊人佇 go outside 會行去佮行來，at least you get them to go out and walk。等陣我 post 啲我 talking about Pokemon Go on 我會 post 本來好見，OK。了，就是到樣到樣誒，你知按怎？你知按怎？伊會予你 encourage 人鼓勵你出去行路。我知講伊有一粒卵啊，有一個樣樣樣孵的卵啊，吼。了伊會無你掠著卵的時候，你掠著卵的時候，你特別 incubate 你到底一個物孵的物件。你孵的物件，你毋是咱下進去孵，就煞，你特別行路啊，吼，伊才會孵出來啊。所以伊會 track 著你行路的時候，伊才會孵的咯。所以孵，你是行行行行行行孵，特別我本大無孵著過。哎呀，龍啊龍，上個上個 gaming 的呢，這個 Pokemon Go is I think 頭一個 where 你interact with reality plus a map 啊，伊個 genre。So if 你看 in this sense, you give it another 2 to 3 years，特別有幾若個 company 有 different type of game 都是按呢了。而且我講 actually 嗬，你會伊個 I mean the whole idea 就係人講哎呀 Pokemon Go 啊，囡仔咪特別嗬，伊個 concept 真真正 clever。 It's a new concept, that's why 逐逐人會阿摩狗叫 jump on the bandwagon 啦。伊上個 OK，你看古早的時 1995 時，佇 internet 把你出一個新的 game 叫袂記啥物 game 啦啦，特別伊就是 MMORPG。了1997的時出一個game where 你都會 log into internet and then 都𨑨迌的，你袂家己𨑨迌的。所以說 MMORPG。 MMORPG 啥物物件？啊？啥物是 MMORPG？我袂記伊的 full term 了。啥物物件來？啥物來？MMORPG 啥物 describe？伊就是 describe 啦，not the full term 啦。伊就是 OK，你對伊個 game 你袂𨑨迌的。Normally during the 90s 的時，你買 game 的時，你𨑨迌佇你厝爾嘛，你家己𨑨迌的嘛。了 during the early 90s, 你 start 有 internet craze and all these things. And Malaysia start to be popular during 95 onwards. 你 start to, I mean, internet start to gain traction. Then eventually, 上個 96, 97, 人 start to 有人的 household 吧，你有 internet 了。So 伊人 MMORPG 就是按呢，你 log on to internet，了你就會 log on to the game server that 有這個 particular game 啦，some whatever game 啦。了你𨑨迌彼個 game with 別人 throughout all over the world。了 at the same time 你會 interact with objects 啦，上個你會 interact 這個 box，你對你會 interact 像個買 weapon 去拍 monster，了你有鐳 and all these things the concept 啊，it's a 叫 role 所以是啥個？意思上啊，伊特別，你 game 特別參別人做陣，伊特別 connection 掉做陣。 Yes. 欸，我講，我等陣我前面講。 So because and then that's why the second MMORPG that was, or the third one actually, that is the starting point, which is the 伊個 game 叫 Ultima Online。然後哦，逐逐人過來，欸，你會 log on internet 去睇，so you gain the genre。Then few years later 是你 start 有哇幾若個 MMORPG because now 伊伊 genre start to develop 了。Then of course 你有 StarCraft 的 genre。So Pokemon Go is 新的 game 的 genre 來，where 你 allow you to interact with 你的 environment，你的 real life 的 environment。And then at the same time，伊有一個 sort of virtual map，and then it is also a game。So 這個 concept Pokemon Go I think is 頭一個。So 我想看 is 2 to 3 years there is bound to be 新的公司出來新的 game，which is 伊像個 Pokemon Go but 無像的 concept。Because now it's new genre 嘛。然後啊，這你，但係我講伊伊個伊伊真正只 fresh 嘅 concept，伊 technology 是 existing technology，特別伊個 combination of 伊個伊個 technology 是真好嘅 concept。 How to interact 咯。 That's why 這濟人 suka 就是 because 你你你你 almost feel 到成個你你真正會有物件，然後你就嗯。So MMORPG 就是叫 massively multiplayer online role playing game。哦，I see I see。 So RPG 我我古早我有𨑨迌 Ultima Online 時，when 我佇咧 college days 時，so 真正 popular。Then 你就你 start to introduce the concept where 你𨑨迌𨑨迌你 game 你買𨑨迌咧，你會賣你的 account 出去。That means you can put your 你 account 你 log in 係咪個了？You can put on the general market and then 別人愛𨑨迌彼個 game，but they 伊人莫 go through 彼個 development stage can call it stage，伊人買你 account。了解知道 start 一下成個頭一步啦，你成個咧叫叫人排隊予你啦，排隊排隊排隊啦，差唔多。排隊啦，is when 你你𨑨迌新的 game 時，你你 starting point 你上個無 not enough credit 無無夠鐳啦，了伊個 beginning 你都會grueling 啦，你都會 go through a lot of process 啊。So 你 you start to introduce the concept where 你會賣你 account 出去，if 你are a seasoned player，then 你 account at one point 會起到兩三千美金的啊！哇！你你賣掉，你話賣予人過啊？我我古早𨑨迌的是 Ultima Online，我有𨑨迌起我的 account 誒，我 in terms of valuation is about 2000啦。 Tapi 你賣哦，你有趁哦。我無賣，我無賣，我無賣。Because 我我 account that time 我 own a city actually，我我 not not own a city 啦，我有幾若間厝 virtual house 啊。So 你 MMORPG 你有 introduce a concept of like a virtual home，你 own 一個 property which is in the server，你有厝。So all these things 伊 evalu 伊 evolution of games and then eventually 你會買，so when 你你會賣你 account 出去的時，你 monetize the virtual game to reality where 人當今會舉真實的鐳買你 account。So the idea of monetizing the game, that's why 當今上個phones, iPhone, iPad, those type of games where you pay to win. 是啊，但當 Pokemon Go 嘛是啥？ Yeah, yes. Pokemon Go Pokemon Go 你會你會 pay certain money to get certain things. 啊，你使俾物件。 The concept of monetizing is actually to trace back all the way to MMORPG. Evolution of the gaming industry. 當今啊，你一個 mobile 本 mobile phone 本啊 change the game 本咯。嗯嗯嗯，yes。 So all those 伊個你看伊 evolution 啦，because that time 是話。我佇咧 college days 時看，欸有這個 game 啊，哇，趣味咯！你會 own 你家己 virtual home 的，then 你會你會買 weapon 出去拍去拍 monster 的，then 你會 accumulate 鐳，你會開店賣你的 virtual items 你揣趁你會賣出。And then after that，喂，你閣會去上個伊有一個 trading forum，你會賣你 account。So the concept that's why 我 interested in 這個 that time 是我佇 college days 時，然後我 get into the game Ultima Online. Then 我 understand, oh, there is a monetization there and all these things. Then eventually 啊 evolve evolve, then 你有cell phone 你當今 game 你 pay to win, and then 上個 Pokemon Go is a 新的 concept 咯。誒，我問下，咱咱到底啊，到底馬來西亞人是到底 Australia、韓國，誒特別韓國也未有過。啊，新加坡本會使，你講我聽，你人特別，咱有到咧位上個是誠上個誠濟 Pokemon 的人去掠的。啊，攏毋知啊，啊，無落落佇邊對，落佇邊。是走去啊！吉隆坡人，吉隆坡人講話，吉隆坡人佗落位有上個只 popular Pokemon，Pokemon 只濟隻人，只逐擺人去去啊，Dataran Merdeka 啊，是佗落位去掠的，講講者。OK，OK，吉隆坡啦，是無人走，一個人開 party 啊，無人走啦，俾我嘅。阿韓阿韓咧，阿韓乜啲拍過過？阿韓人家無聲哈。等我看，阿韓，我開，OK，我開，我開，你聲，但係你啲講話數，所以我冚去。無，我家己冚的嘛，毋是咩？特別特別無啊！你我我我聽到你講話講話講話，所以我共冚去。哦，OK。啊，你講你到底學說你成到你為啥講？哦，真正出名啊！佇 CBD 咯，佇佇伊个 city 內面咯。哦。真濟人佇伊啊，了坐火車本有人伊的。因為你𨑨迌 Pokemon 的時候，你的 speed 袂使過20 kilometer per hour。哦，because 是什麼是車很。啊。哦，所以就被說，伊就被想要行路的 speed 呢個。就是愛行路的啊。哦。了後你你有啥個你學堂嗰邊有無？真濟哦！我學堂吼，我學堂真大的嘛，伊 from one point to the other to start to end 啊，伊有1.5 kilometer 的無。了暗暝的時啊，彼啊上到我恁款徛宿舍的人啊，伊人就出來𨑨迌，出來𨑨迌 Pokemon 咯。了有有的人哈，伊人真𠢕，伊人用 skateboard。伊人路面行到按呢艱苦。哦，所以你你特別揣時你是按怎？你特別有哪行有哪行，才會揣著啥物？是咯，有哪行有哪行，才會揣著的咯。我袂怪，逐擺我掠著一隻兩隻就了啊！我特別行行行應該出來哈。啊，愛行行行的是。哦，袂怪我。哈！你知 Pokemon Go 按怎出來的哦？啊，幾年前啊，Google 有一個 April Fool's joke 嘛，講你會用 Google Map 來掠 Pokemon 嘛。了，這個 software developer 伊叫 Niantic 曉，伊伊個 company 哈，伊就有一個 game 嘛是用 GPS 來 來做物件咯。伊叫啥物啊？我就中共我講過這個故事，我我捌讀著無，我捌讀著過，伊是伊個 data 個啦，到底伊 Pokestop 係咪個是 from 頂到一個舊的 game 的位？伊個 geo loc 伊 location 個啦是舊的 game 的誒撥過來。 So Google 咧就被 Niantic 過來哦，用 Google Map 是 technology 咯。嗯，伊就共 Nintendo 買 Pokemon 的 license 咯。哦，I see。 Pokemon Go 毋是日本公司來，你知？Pokemon Go 是美國公司來。哦，I see I see 啊，所以 license 嘅伊個伊個伊個這個 director 個了。啊，That's why Nintendo 會 share 落嘛，落嘛。哦。是 Nintendo 的物件嘛。阿龍食咩？食雞。好看。這他咩？伊字啥物？傑克。卡斯塔子。哦，custard。 custard，卡斯塔子。卡斯塔。卡斯塔子。等陣，coming get new contact request。啊，Tan Pepper, okay, accept. Sin. Oh, okay, okay. Then a friend and I would like to join. Okay, okay. Call you later. Okay. Edit already. Okay, all right. So 了啊，我 OK，我講到對係個，講到對這個啊，這個 technology，這個伊個 game。我是只 in，我是 intrigue，我是本我無 time 去𨑨迌，特別我只。我真正，哎，等陣，人風咧啊，等陣，等等，學招，等陣我 add 學招。哎，學招。Hello，hello，hello，攏聽到啊？聽到。 OK，學招啊，學招，哎，無佇。OK，我落頭呢。啊，無 OK，講到第個 Pokemon Go，Pokemon Go 我咪知講檳城咧，攏知講檳城有佗落位有趁掠。這這這毋知彼邊毋知彼邊人，當然去吉隆坡人是特別難嘅，就人知。吉隆坡人，吉隆坡人，伊人佇食啦。吉隆坡的人，人在一人在檳城，到落有趁掠 Pokemon，關那格啊，到落。檳城毋知影，目鏡大鏡知影。 Kapasan Drive。 Kapasan Drive，Kapasan Drive 是檳城嘅位吼。啊。到底到底佗落？Kapasan Drive 是佗落？ Beside Jelutong Highway。 Beside Jelutong Highway。哦，OK，我毋知 Jelutong Highway 佗落。Jelutong Jelutong，咱特別講，咱袂使講路名，我毋知，你特別講我講啥，我到底佗落來來啊，伽馬還是迄個金打的，你看我敢會知？五條路。五條路，OK OK，五條路，所以我 OK OK，五條路是 between 頭條路佮七條路，所以我 imagine。我我講就係嘅，你佇菩提菩提過五條路，between 你幾個厝，你嘛是欲過邊仔 Coastal Highway，你看著愛咯。哈哈哈哈！對。啊，咱有只有有兩條橋，予你起了骨落，起了骨落的嘛。哈對，有橋的，有橋的嚇。就是有橋的橋，會古甲外口彼邊其實叫做 Kapasan Drive。哦，是較倚海彼邊的吞土地彼邊。就是對，倚海彼一個北就是 Kapasan Drive 來。哦，哎呀，彼邊毋是毋是有鬼的彼邊，彼邊是一隻鬼。 Kapasan。哦咁，你話聽講名就垃圾的咧。都因為是有 Pokemon。欸，你阿阿阿阿龍你曉你這個未啊？點嘅？你曉你你 Skype 毋是 Skype？哦，Snapchat 你曉未？點樣研究？點樣研究的？我看著伊做彼个面啊，啊，特別無 post 喎，得咯，無看著。咩面？咩面？你頭先佇 test 你的 filter 是你愛閣做愛閣伊。呀，你面你面。我看著你面，特別我是我就是看著你面做做的時，我嘛是走去看看有咯，特別你閣無 post 喎。你 post 時你會使 post 予我呢嘛，免 post 予個了人。你 post 去 store，你愛你就一個人對你嘛是無？欸，這有本啊，你怪一個人對你。有有咩無 friend 咩？有啦，頂次我 share 你的啊嘛。阿龍，這隻叫阿豆嘅。阿龍，阿龍阿龍啊，豆嘅叫。呢個無愛我。我是唔整咧。拜託，阿龍，我並冇對阿安。係咪叫我冇聽到？啊，豆嘅講伊 remove 阿阿龍。哦。咦，你望聽阿龍，你望聽阿龍好臉，阿龍是袂曉。豆嘅小聲地啊，打爛渣啊。豆嘅豆嘅小聲地啊，欸，豆嘅無毋是啊，阿龍你的你的 app 為何你會使 Q 落來，就是你你 camera 位時你 Q 落來，就是頂面頂面的位就是啊，你會使看住住 add edit me，你會使去看住住 add 你的。哦，是啊，我 add 看。看豆嘅有佇，佢 send 出來會發驚未？豆嘅插劍虎啊！這啥物？那好我就無得食這物件咧。 Strawberry。士多啤梨。 Strawberry。我嘛有。攏食鹹，欸，攏逐擺攏 party 啊，聽邊仔福建攏啥物食爽啦，亂爽啦咋？我人敢若無爽，欸，你攏彼邊閣食亂呢，攏閣家己家己講家己爽呢，我。是咯，我聽袂著咧。我聽袂著人講話啦。驚一項看了枵呢。我看了枵。甲我甲咧大外國看了枵。是哦是哦。我嘛是。欸，John 啊，I wanted to add 啊，咁啊，阿韓講，Niantic 啊，Pokemon Go 的 developer，好似看彼个 the founder 真正真正𠢕，伊都是 one of the pioneers in the gaming industry。但嘛我有講 before 阿韓，我有講彼个 MMORPG，the mid 90s 的時，伊人有頭一个你 log in internet 的 game 嘛，是毋是？啊。啊，彼个 game 就是 I think Meridian 69，就是 the same developer who develop Pokemon Go。哦，I see, I see。 So 伊伊間都是 pioneer 來。啊！我我當我我我袂記伊名哦，到嘛，彼當今把你會記呢，Meridian 69，that is 頭一個你會 interact through the internet 的。搞搞搞，that's why 伊伊個 concept 呢 fresh 是 because 伊伊伊用伊伊只 cleverly 用咱個當 existing 嘅 technology 嗬，然後做做伊 game 真正 immersive 啊，你想啊 live it 咁樣，that's why But in terms of business is whoever 伊人買 shares when Pokemon Go was introduced，伊人 profit 真係濟咯，because 你啊韓國 Nintendo 嘅 shares jump by several billion within 2 to 3 weeks. They jump by several billion. 阿韓阿韓講伊伊 Nintendo 會伊 drop 啦。伊 at first 伊 jump but 伊落了。 because 人想講伊是 Nintendo 嘅 game 嚟。啊。 No, 伊 jump 嘅時 is 伊 jump the first few weeks 是伊 jump by several billion。你講你講你啊，你講你做生意。 Then of course 伊 damper 啦，上個 all in tech stocks 伊人 eventually will damper out。 Tapi 伊個伊個伊是講 because 這濟人 mistakenly 是 expect 講這是 game 是 from Nintendo 嘅。 Yeah. That's why 伊 jump。本來係當你你你這個買 stock 嘅人好彈掉。佢佢俾哇俾 Nintendo 啊，俾 Nintendo 去啊 Pokemon Go，你咪就講誒唔對，冇上公司彈了。伊人應該買是 Google 嘅 stock。 But for first few weeks 你買了，你 immediately 買，of course you make a lot of money 咯。係啦係啦，少少，那是咁樣頭頭買。 Yeah, because 伊伊 when 伊 stock jump 嘅時，伊 jump for a few weeks。搏繳啦，了啊，羅地邊都對啦，咪羅地邊都對，誰甲我講啊？我俾問你個新加坡嘅到底有趁伊。哎呀，新加坡 video 哦，驚死人，伊人掠 Pokemon，幾滴幾滴人嘅咧。係咯係咯，就是咯，一絕多啲的咧，衝衝衝的。我那你 the other listener 到啲 Skype 叫你講伊啊。啊，OK，我看者。伊伊人啊，啲後港嘛是有一隻真 rare Pokemon，伊嘛是幾滴人去後港，Oh my god，驚死人。係啦，撞撞撞到人去哦。 Hello。 Hello，你是你是你是咩學招啊？Hello。你咩學招啊？Hello。唔是，我是查某婆。查某婆哦，查。加歡喜。查某婆，絕對是查某婆。我，啊，這個我 account。哦，這個是哦哦，我想你名可能嘛是學招啊，查查某婆，查某婆個一嘴。歡喜。歡喜哦，歡喜是頂次講台灣講未來啊。我淡寫你壁有嘅。寫我壁。可能講出來無通去練啊。啦，這是叫你叻啊！這是叫你叻人大啦，當兵我啊。特別。謝謝。來使幾多啦？係啦，啦，就是講我細聲本啊啊，毛毛啊，大媽大頭頭講我細聲本。Skype 會聽我細聲。我用 Skype，個細聲你聽袂到，我就佇彼個學咩學鄧林吼，嗯。哦，我當叫嗰邊的喂。嗯。我當我看我的麥會開較超較大聲，好咯。欸，攏講到倒落啊？我攏講啊。攏講幾個未？啊，未講幾個。當今講，當今講 Pokemon 的鬼呢？攏有意思到 Pokemon 咯。 Pokemon 鬼無意啦。嗱，我俾問看檳城啦，檳城到落去興啊，就一隻人去掠 Pokemon 的啊。這個禮拜無看到按呢濟人啊，last week 有。 Last week 7月15阮的濟人啊。係呐，先去過呢，去彼个網的頭前甲了踏車。哦，去掠。然後佢伊伊閣伊閣看彼物 Poke map 啊。啥物 Poke 我看到有 Poke Pokemon 較濟啊，Heritage area 換車去，一頂車四個人啊換車去掠 Pokemon。喲，了後到來你講。關那個？攏攏這攏攏這個有一個查某坐 Uber 三十幾箍掠 Pokemon。欸無，啊對，伊是伊是坐坐 Uber 三十幾箍掠毋知幾隻 Pokemon。欸，三我知。伊三百咯，伊騎車來講啊，伊伊伊欲去佗落去，伊無說，伊無說，伊無 set 地點啊，所以講啊頭頭前行頭前。你無 set 會使，加手加手。你無 set location 會使叫 Uber，叫人兜下兜下。我做過嘛，我看過 Uber，我有載過一個人是，伊講伊一個汽車，你講伊心情無好咗。伊講心情無好，你講伊欲去散下心咗。伊講吼，你帶我去羅迪古，伊咧羅迪古先講吼，我就去上面去邊個位，我去上面去我。我去講。哦。等陣咯，住住啦，嗰邊真亂啊！唔是我，我 mute。哦，是在哦 Skype 嗰邊，Skype 邊。了，攏笑咩？無。歡喜攏笑咩？欸，你調大聲吼，我無聽著大聲。這個欸，有白啲曉。啊，用到底外邊拍來是 Skype。哦。你坐這邊啊？了，OK，我看，等我看啊。但係你講新加坡的人，你是看到伊 video？啊！我係看到這 video 時，也毋知講到你到你講有掠著咧零零奶啊嚇。啊啊！因為我未 OK，另外一個我未曉就是，你若是看到伊個 Dragonite 時，你欲掠伊的時候，你是甲了人會使掠上一隻嚇？是啊。伊無伊袂使講人一人掠就無啊啦，所以甲了人是講一人看著，甲了人會看著的。啊。哦。因為一隻成個鬼啊，無咱家己寫一個 app 啊，有人掠鬼的。七一八。來來來，伊伊 actually 我同你講啦，我有陣時就激心事啊。咱毋是無這個物件啦，咱毋是無這個故事的所在嚟咗。咱免講別人啦，咱全全體馬來西亞啦。actually 咱有真正真正這個物件會使入做 creativity 嘅。我日本人咧做一個啊物件就係，比較像教育嘅時候就 creativity。咱無，咱有的話140隻、150隻，咱嘛是會想著，咱阿咪阿咪笨嗲啦啦、嗲嗲啦一大堆，咱嘛是，咱是 animation 的 element 來對毋對？哦，是哦。有真濟按呢款的 source，特別咱無 turn them into creativity 咯。阿龍阿龍講的我 agree，人人人 creativity 有。The thing that 阿龍阿龍。The thing 人 the problem is 啊，人人有 creativity，in fact 咱 Malaysia 有真正濟 creativity。The problem is 人 Malaysia 伊人的 environment education environment 無相，that is why that is the bottleneck。就是咯，人的問題，就係我來 Korea 啦，我去養養正的彼個叫咩啊？嚇，彼個菜單馬啦，我去買水啉啊，我看有真濟種嘅就，三擺伊有 coconut 加 pineapple 加起來的 Piña colada，Piña colada。 Piña colada。 Piña colada 是咩物件？Piña colada 是 pineapple 加 coconut。摻摻，in US 阮有啦，伊人用 different fruits 來摻起來了。對，係了，閣有閣有閣有 mango 的 ice cream 啦，西瓜 ice cream 啦，我就想，這物件馬來西亞規塗跤本事的啫。咱佇這邊佇 Korea 是無 pineapple、無椰、無 mango 的啫，特別人會 import 這個物件進來做 ice cream、做 drinks 哦。咱人有，特別咱人無做過這物件個了。 Maybe 啊，maybe 像像啊像有的人像啊講，樣本地有的物件，樣無看看著伊加達就咋，你無的人會看著伊加達。特別特別本本別講完全很講，你看日本佮 Korea 啦，樣家己本地加達，你看樣 rebrand 啊 package 落水。 No, the problem is number one 頭一項我 notice because 我古早細漢的時我有too much information 啦，特別just put it as blank 啦。我古早細漢的時我 realize 一票啊一票的 branding。我 realize 講就是 number one 就是人的 education 咯，人的 environment is the problem 咯。That's why 我 one that is the one of the reason why 我家己但當我細漢的時，我還是我家己會出國，會讀冊出國。That is the reason. So like the thing is like environment. 特別 in terms of creativity and all these things 啊，like 韓國，伊人無西瓜 and mango all these things，伊來 come out 伊來 drink 啊。One thing 我會講 is 我直直共我 wife 講就是 I salute the Koreans because 伊人 in terms of coming out with new business products 啊，伊人好了。Even 你看伊人的film industry 啊，TV filming and all these things 啊，伊人用伊人的 drama to 伊人用 culture 去 invade 佢 the whole world。對啊。啊，像 OK，for example，你講上個 US 啊，US 伊人古早的時，伊人講伊人用 technology，then 人人是講哇，US 好了有 technology。Then after that, eventually you come to the 90s 是 where Japanese 伊人的 economy 真正 strong. That during the 90s 伊人的 Japanese economy 真正 strong 了，伊的 money 真正大。So the Japanese is because also 伊人伊的 technology. Japan okay, US 好了，我 notice 就是 they are very good at 出來 new 的 ideas。New ideas 無相無相的 concepts and all these things. In terms of science and R&D 啦，US 真正好了。日本咧，伊人好了咧，就是伊人有 innovation，伊人會曉看一个物件，了伊人想，伊人想出來10個、100個款無相的，but the same concept。and 伊人無相的 concept 甲了，會做一個一個 interesting things。對咯。啊啊，so that is 日本。Koreans 咧，就是伊人好了咧，就是 they look at 伊人 environment，what is marketable and 伊人會曉 what I call synergistic 啦，is one plus one equals to 11 啦。這個就是毋是我的 idea，這個就是我有一個人教我的 idea when 我細漢的時。Synergistic means 你用啥個 one plus one，你會做出來11或 11 types 的物件啦。So Koreans, they are very good at 看 environment and then put one and one together to come out with something new. That's why 我就教我包括話 Koreans 好了，because 伊人會用伊人的 environment 出來，they 要 come up with a product and introduce it to the whole world, and then 伊人 get the whole world to follow the trend. That is Korean 厲害，it's this area. 特別 actually K-pop 無只長嘅歷史呢，K-pop 是只短呢，特別伊一下呢，全世界本看 K-pop 嘅物件。啊，嗯，K-pop 伊人，if 你對 trend K-pop 伊人 sort 伊人，I mean in terms of culture 啊，cultural thing，伊人 introduction to the world is actually during the 90s 咱 Malaysia 阮有 K-pop 了。But the boom in terms of Korean culture 就是the first few pioneering dramas 啦，like All About Eve, Winter Sonata 啦，those are the dramas, the titles that managed to influence in terms of the whole world 啦, globally Korean culture. That is the starting point. Then or Middle East, they 伊人看 like, oh, Korean culture, then the whole world start to really pick up the momentum there. So if you analyze in terms of this sense, it's very, very obvious. Even like Pokemon Go, 是啊，當今 Pokemon Go 就是一個 new concept, 一個 new genre, but you give it a few years, then you have other companies, then you have a whole new trend of in terms of business 了。對咯，我共你講，有當時人直直講 Korea 抄咧，即講咱咱咱咱放一邊來講啦，講三嘟啦，伊講哦，伊抄 app app 嘟的物件，還是抄日本的蝦米物件，Panasonic 嘟的物件，whatever 啦。特別你想哦，人有才調抄喎，咱馬來西亞人無才調抄咧。人抄啦，人會通對，人會 develop 人 industry 本是上本的嘛。這個世界就是啊，這個世界就是你抄我，我抄你啦。我共你抄無相關的，抄了你的物件啦，我生我家己的 element 的物件出來，這全世界個咱不是按呢做的嘛？特別馬來西亞當今三嘟的 R&D 佇美國咧，你知哦？哦，我知。是美國人，是韓國人啊。你你得 understand something. One thing is, one thing 阿龍 is try to 講 is, for example，你看， Animation，阮是想，這樣 animation Japanese animation，你 initially 看的 Japanese animation 的 area 啦，伊個 industry 啦，伊人 starting 嘅時，甲了伊 animation 甲了 from Japan 的。Then from 伊人 South Koreans they learn through all this animation，啊當今幾若個top animations 甲了 actually from Japan 出的。我頭先唔知道 subcon 伊人 subcontract to South Korea, although it 就是 Japanese animation, tapi the actual place that or the actual company that 做 all these things subcontract 出去都是 South Korean side。但係講，但係獨立頭講。佢 actually 唔是就伊誠早誠早誠早誠早前，Japan 有 animation 點聲，actually 有誠濟人毋知的。伊頭前甲了本是日本啊，actually 若是你看伊 credits 啦，我朋友 because 伊做 animation industry 的，伊講你看 credits 啦，Korea 日做 animation 啊，毋是這個幾若年的事啊，就這是真正真正濟年前，日本的 animation 畫的人啊，啊尾 multimedia editing 的人，甲了是 Korean 的就，有真正濟是 Korean 的。 因無 credit 無關行咯，因是 just 後尾一出字點寫出樣個名，然後就這。嗰陣時日本的公司，日本的物件做過啦嘛，用做這物件轉去 Korea 啦，用家己發展家己 Korea 物件咯，就是 they learn job 咯。 Yes. So the thing that is amazing 啦 for South Koreans is 伊人會曉看 what is around them, and then 伊人有 the patience to 等。That is the amazing part about South Korea. That is also 咱咱 Malaysia is a problem because 咱 Malaysia 你學緊話 the patient to 等哦。伊來伊來。啊！你就一個字是學緊話。 This 這個就是我家己的，我 this is 我家己的 comment 啦啦，OK，so。但我最後幾個學嘅話，等應該掉等陣，唔是應該掉啦，大粒頭。你講係嘛？對啊，學緊話，第一隻，我算學你幾句學緊話。我咧邊咧學緊變做大粒頭學緊。就就就 troll 咧，這個。哈哈，OK。就是我厝講的啦。你 Korean 這伊人就是。 Korean 韓國。啊，細細細細個 country。國家 surrounded by 大大個 country，所以大大圍大國家包掉。圍掉嚇。啊，圍圍圍掉圍掉伊人，所以 all this 大大個 country 甲了愛加伊人。所以 that's why 伊人細細。 That's why that's why 啊，所以伊人用百花百個誒啊，OK，百個 version，百個百個百個辦法，to try to introduce 伊人culture 咯。好笑。你聽你聽。文化咩？文化。無啦，文化啦，你文化啦，只有講只有紅色嗰隻嘛。意思無抓咗隻，啲邊咧佢是講紅色，佢只有講文化。嗯，OK。所以上個咱 Malaysians，特別主要講講，這個第要緊是邊度？第要緊，我交同叫我就是真正真正，我感覺講真正真正要緊的物件就是點樣讀冊，毋是去學堂讀冊咗，特別 reading 的 reading 是真正真正要緊的。你看 Korea 樣個冊店真正大間的咗，你看樣個冊啦，規擺蝦米冊都有的咗，但是你舉起來看，因為我曉 Korean 嘛，你舉起來看啊，10本內面啊，有七本的這是外國人寫的咗，樣該了的物件本 translate 做 Korean 去咗。所以所以樣 even 講樣 English 無好啦，不要緊的咗，樣冊件裏面該了的冊，樣讀了的話，樣本百國就全世界該了唔樣嘢。因為 knowledge 啦。 Reading 真正真正要緊，馬來西亞人是無讀冊咯。 It's not reading 啦，it 就是 education 啦，aware of what is happening globally。啊啊！ So that's why Korean 厲害咯。咱按怎會啊？到底馬來西亞會 start incubate 呢 idea？我同你講未咧，我老頭頭就是上個阿龍講嘅咯，education 咯。 education 真係要緊嘅。 And then also 人嘅 mentality 咯，咱 Malaysian mentality is a 真正 sad to say 啦，真正 is not good 啦，because 咱人人人人紅毛狗這邊伊人問我話啊。What is Malaysia? How is Malaysia? And I mean the culture 會在講咱 Malaysia 按怎？了 the way 我 describe Malaysian is 真正好笑嘅。人人人問我啦，foreigners 問我 about Malaysia 是 the way 我 describe Malaysia 真正好笑嘅。我頭頭我問伊人看，Do you know Lord of the Rings？伊講做就人 familiar 到 Lord of the Rings 是啊講 Malaysians are like the hobbits. They like to enjoy life and then they like to have six, seven meals a day and then they like to be easygoing. What's wrong with that? So that's how I describe Malaysians, which is a bit funny lah. But the thing is that Malaysia is we tend to take it easy. That is the problem. Because 你看 in terms of as a country, okay, 咱咱咱 go off topic 啦，tapi I mean 先生講嘅呢，as a country，咱 actually when 咱談咱 independence 時，in terms of infrastructure, what is available to us, the opportunity, actually 咱 is equal to Koreans and I mean those developed countries around us. The problem is 人的人人的 mentality, we waste it all. That's why 你看 countries 像個 South Korea 啦，像講啊 South Korea 物件袂啦袂啦，they overtake us anyway. 對啊，人講啊 Thailand is below us, but Thailand overtake us. Now Thailand overtake us in terms of in terms of a country, 伊人 education system, 伊人 technology, 伊人的 a business commercialization, all these things. They're taking over. They are going ahead of us actually. 阿龍，我我我就我朋友共我有一個真 interesting 嘅 conversation 哦。我講我講，我有一當我共伊我共伊撐啦，我共伊講，哎呀，去上地，欸，你去上地真爽嘅咯，真好𨑨迌嘅咯。特別問題是啥物做？你去上地袂曉講暹話咗，係了，暹地人閣無咪會曉講紅毛話咗，所以你變做是講你去到彼邊啊，你袂 fully enjoy。真正真正 enjoy 來看樣的物戲啦，因為樣的戲都真好看的，戲啦，食樣的物件啦，order 物件啦，你袂 totally enjoy fullest 咗，because 你袂曉講泰，樣的人閣袂曉講 English 咗。我的朋友共講啥物咗？我朋友伊真教就講吼，你特別感覺著好命，you should feel lucky that 人袂曉講 English 咗。你講吼，暹地人落教你咗，人落團結你咗，人落 creative 咗，你予人上個馬來西亞的管，予英國人管，佢會曉講 English 話，馬來西亞無所在聽咧。嗯，有時我聽到，欸，make sense 哦，但是那是暹人是真正，我毋是講看衰樣就，我這裡毋是我意思，我意思是講，because 樣 education make them use less English 啦，but it doesn't stop their creativity。但是樣會曉講 English 嘅話，樣早就贏過人，我免等佢記咗度。早去，you know. Okay, talk about English 啊。Koreans, okay, go back to Koreans a bit. Koreans 伊人 in terms of 伊人education 誒，這 topic 就咪講就普羅普羅嘛。咱是一 cut 嚟個 topic。 Koreans 咩？特別我話實，我話實，我話實有佢咧，有有 related 嘅，咱講白 gaming 嘅。 Pokemon，而家咱講就鬼鬼啦，Pokemon 嘅了。無那個那個講 innovation and all that 嘛。啊。 So okay, so 上個阿龍講Korean 是 education, for example，伊人早早早早伊人 already emphasis on English 啊。Okay, let's use English the language as a model to 嚟這邊。So 伊人 early 70s, 80s，伊人在講，okay, English 就是一個 medium, not just communication but also for business and 幾若種的物件。So 伊人的 South Korean 的 government 伊人 come out 一個 policy where 伊人無插你佗落位，你會曉 English，啥個 Americans or British 或啥物，我人請你來韓國教我人的人，我人的 new generation 的囡仔 how to speak English。So 伊人 start 這個 policy。So the 80s 90s 的時，伊人的伊人的韓國的囡仔甲了會曉講 Koreans，but 伊人 learning English。So that's why 當今你看，伊人 Korean 啊，伊人 Around if you go around Korea 啊，the new generations 啊，你袂上個 as a tourist 啊，你袂使，你無你免 worry 講哦，你袂曉 communicate 佮 Koreans because the new generations in South Korea 甲了，if 你共人講 English 啊，they understand you clearly. It's because of 伊來 education 的 policy 數。 So 阿龍咧，阿龍咧，阿龍。我對啦，你個尋晚我做做，我咁走走進嚟問我講，你朋友來時候，會記得我講話。哦，是是，聲大聲嚇。不不不不，唔是聲大聲，伊只暑假當袂使來揣我嘅。哦，哎呦。咩事？冇啦，因為伊伊真倫理嘅，伊伊食晒我，老實講伊真食晒我，伊會幫袂使來問我物件，然後坐了真搞成百，伊真好嘅，真正真好嘅。所以上個 OK，上個當今 Thailand 啊，Thailand 嘅 in terms of economy everything is starting to overtake Malaysia 了。Why 啦做呢？OK，so Thailand also 伊人有伊人 education policy。The interesting thing about Thailand is 伊人 the Thai government 伊人驚無插你一嘴，tapi 假是你會讀冊，你好了，我寄你去 overseas。Then 伊人 Thai government pay for it。Of course，咱咱會曉講咱 Malaysia 有啦，tapi 咱 Malaysia 有 problems 話到底 internet 我莫講啦，because I mean but the Thai government 伊人寄伊人的伊人的 students 出去讀 grad school and all these things。Then after that 伊人個了家己，no it's not 上個咱 Malaysian government 寄了出去了，哦，咱 Malaysian 出來讀冊了，actually 你問看，愛轉又莫轉，咱 Malaysian 莫啦。But 伊人 Thai 啊，伊人 Thailand 伊人 government 寄出去了，讀冊了，你問伊人看，你愛轉又莫轉，伊人講愛，我愛轉，我愛 help 我的 country。So there is 特著有一項物件會 beckon 啊，無個叫 beckon beckon them home，and 伊人愛轉。So that's why 伊人轉咧，伊人 develop 伊人 country，which is 咱 Malaysia 就是咱莫轉。But why 咱莫轉 is a another issue which 我莫 I don't want to talk about it online 啦。So 我我唔知會聽會聽獨立頭講，是攏去聽獨立頭嘅 podcast。A podcast A pod A pod A podcast 叫做 Too Much Information Online 啊。 I want to talk about this, but I can't talk about this because it's too much information out. OK，特別我我話實是伊個伊個國家若是予你國家做，你感覺到你伊人予你鐳是去 invest for 你 future，and then 你欲倒轉來國家 develop，你你就把刀就欲轉去。但是講你國家予你去是 because of 別个 reason 我咪講小姐啦，有人 online。也變做你無 motivation 都袂轉來嘛，because 你的你的你的 country 都你就感無感覺到你國你國家有這濟前途來講，你嘛是莫轉咯，對。OK，咱使咱使小等啦，講下正先啊，Pokemon Go 啦，講下做做 level 就這啊阿韓你多濟啊，阿韓 level。我 level two。 Level two，教我教我我想我想我第一行過來，你較行過我個感謝。我搞到墊底。特別特別啊啊！大粒頭嗰個第一個大粒頭無鐵頭，level zero。OK，了個有啊，誒，對來啊，落地邊都對來啊，落地邊。你捌個對來嚇？嚇，對啊對啊。有 Q Q。生劇。你你你 level 落。哦，佢是四磅我，我我我當佢問你嚇，你講幾，after that 你講幾告訴我問你，你到底新加坡位到底佗一個是第一濟人去掠鬼的，啊，欲去掠 Pokemon 咧？掠 Pokemon 啊，Changi Village。哦，Changi Village 啊。 Changi Village 了，一個是後港 area，遮濟，了閣有 Jurong。是咯。嚇，後港對嗎？我看到 video。 Listed 10 spots. 10 famous spots for rare Pokemon。哦，新加坡贏啦，新加坡呢四個。嗱，三梅學檳城有，檳城檳城得一個有啦，我對檳城嘛欲去掠。你欲去？檳城？我毋知哦。飛機場正樟宜 airport 有啊？樟宜 airport 應該是有，樟宜彼邊都有。我欲去掠啊！我舊時。每每阿拉擺做啦，每阿拉擺做。阿拉擺，阿拉擺做夠掠，阿拉擺做。我聽到講伊是有掠啦。哦。了啊，嗱禮拜 OK，唔知啊禮拜做食嘢冇嘢，還是用咧啊咧啊西江嘅西江嘅辦法咧，成個成個南西嘅西江嘅辦法咧。OK，今時啊，啦，這禮拜誒，王講正聲，了確定啊，你甲倒來講幾個事啊，接來講飛機嘅係咪物件？我飛機我特別。飛機我甲講咧，飛機我。嚇，OK。我先我。 OK，等講幾時先我感謝各位聽眾收聽，這禮拜我特別嘉賓呢，就是落地面啦，逐晚落地面的小弟啊啊月娘落地，了閣有啊阿韓啦，拜拜。閣有英啊就到佇韓國的校長啊，了閣有咱南西啦，閣南。南西甲伊人無講啦，到底後伊南西佇做法術呢？南西若你來做法術哈？啊，拔刀了頭殼！拔刀了頭殼！等陣我夾撈出來，個南西啦，個毛毛菇啦，個有啊毛毛菇做飛機，然後個個有啊 ICI，了個有豆芽、福建、日本鏡、鹹水鹹水豬加按呢好呢？日本酥，日本酥，福建酥，OK。感謝啊，一個大粒頭啊，大粒去 check out 先，大粒頭 podcast 啊。Too much information，感謝各位小弟，下禮拜再見，拜拜。誒，等陣等陣，閣有彼個，閣有彼彼個啊歡喜加，彼個閣有佇哦，有啊，歡喜加嗯，查某寶閣有佇個嗎？拜拜，睇你 OK，當佢攏麥卡嘛，攏接掉啊，可能咱講幾個時來講，OK，拜拜，拜拜，拜。